Vanemahüvitise väljamakseteatis annab ülevaate, millises summas ja millise perioodi eest järgmine vanemahüvitise väljamakse toimub. Samuti on võimalik töötavatel vanemahüvitise saajatel näha, kuidas tulu teenimine järgmist vanemahüvitise väljamakset mõjutab. Väljamakseteatise leiame minu dokumentidelt. Siit tuleb avada väljamakseteatised ning selline näebki välja vanemahüvitise väljamakseteatis. Siin on näha, millises summas toimub väljamakse, millal see makse tehakse ning kuhu kontole. Lisaks on võimalik vaadata, kuidas tulumaks mõjutab vanemahüvitise summat. Iga kuu saadetakse vanemahüvitise väljamakse teatise kohta info e-postile, kus suunatakse edasi vanemahüvitise väljamakse teatisega täpsemalt tutvuma iseteenindusse.